Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Тахана вай Евро Warface чохь ду, доттагӀий, юху стрим йийр ю-кх вай Евро Warface-ах лаьцна. Аьлчи КВ-х ловш цхьа йоццу оршот, шуьйт ден леррина стрим хир ю-кх хӀара. Хьовсар самукъане хуьлийла шу. Цхьа сихаллехь дӀайолаяр нисделира сара, бакъдерг аьлча. Атта дац тӀаьхьа хьалхе стримаш ян. ХӀинца вайга салам луш волчуьнга салам хьаэца. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Муваххьид, Макс, салам хьаийцира, Артур Самойлов, ва Ӏалайкум ассалам. ХӀинца вай. Евро Warface чуьра кӀентий болчу ТС чу дер ду. Я ресну, я ресну, пешке. Давай, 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 давай. Шуна хезаш бу хӀара кӀентий, тӀетаьӀа хабар дуьйцуш бу. ТӀаккха хӀокхунна юкъа. Аллах, не идёт урон. Надо было вместе заходить, синий, дерите, синий, синий. ХӀокхунна юкъа эккха лаам ца лаьара суна, дала. Не, не, не надо, подожди, не надо резать. Эккха везар ву. Давай, жёлтый, жёлтый, быстро, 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 быстро. Жёлтый, жёлтый. Медик жёлтый. На подсаде тоже наверху. Трактор запрыгнул. Резать не давайте, жёлтый, пожалуйста. На пляц зашёл. Вот, убей слева, слева, медик, иностранец. Иностранец, говорю, европеец. Жёлтый, синий. Ассаламу алейкум. Опа! Чё мы делаем? Клянусь, я думал, один. Надо, ну, в общем, вообще, уровень вообще. Сразу вот одну сторону идёмте все. Салам дала, лардали вай, юкъ лилхан. Так, уьш хьебийр бац вай, уьш ловш бу, тӀетаьӀа КВ ю дӀайоьдуш. Юху кал доккху шуна ас, доттагӀий. Синка снайпер. ХӀорш Евро Warface чуьра топовый кӀентий бу шуна, хьагуш хир ю оккха. Поло меттехь ю хӀара вайнахи волуш, глава клана Ирхаби волуш. ТӀаккха царна юкъахь гӀазкхий вац и, царна хир волуш ву и Дагестанера делахь. Вистхуьлуш шуна хеззарг. Иштта цхьа ловза йиш хилахь ловзуш, йиш ца хилахь ца ловзуш, айса дош делла дела. Дош ло аьлла ца элира ас, бакъдерг аьлча. Йиш хилахь йийр ю вай элира, хӀинца хьалхо хилла йолу стрим тӀехь, доттагӀий. И стрим шуна гина хир ю цхьацца болчарна. DayZ-ех лаьцна аьлчи, Arma 2-х лаьцна дара иза. ХӀинца цхьа жима вайгахь йолу асфальт тур ю вай. Асфальт. Юху. Олу ас шуьга, чехка тохар дӀадаккхар бахьана долуш. ЧӀогӀа цхьа жима дог яьлла сан цунах. ХӀун дийр ду тӀаккха? И доцург вайгахь кхин чӀогӀачарах герш да дац. Вайгахь долчун тоам бина ловзар ду-кх вай. Дворец ю шун, доттагӀий. Тажим тӀе а тоьхна хӀара. Koordinaten verifiziert. Erobert die zweite strategische Stellung. Wir erobern eine Stellung. Вайн ма еза цӀий дохда. Юкъана хӀара мисси. Цхьана корта леци вай. Wir erobern eine Stellung. ХӀокху кӀенташка герз деттийча вай цхьа жимма фрагаш яха хьовса деза. Лакхе вай ларйийр ю цхьа жимма. Gute Arbeit. Wir konnten zwei strategische Stellungen erobern. Eine ist noch übrig. Letzte feindliche Stellungen in Sicht. Wartet auf Bestätigung. Гуш ю-кх шуна, ас хӀун деш ю. Берриш дӀабахана уьш хӀокху. Евро Warface хьовш, евро пернеш хир бу моьттуш вац сан. ГӀазкхи Warface ловш болчарна самукъане хир дац хӀунга хьовш. Дуй? Дац аьлла, веза суна. Wir erobern eine Stellung. Ас шуьга хьалха ма-аллара. Донаш, массо а хӀумаш тӀекхоччохь йолуш эца. Цо шозза вен хӀума цо кхин чу дӀахӀотта. Бакъ дац хьуна цунна моьттург. Донаш, хӀумаш эца атта йолуш, массаьргахь чӀогӀа герзаш ду. Цундела хьажим ша кепара ду, Евро Warface ловза. Атта дац. Вай. Дауд, сих-сиха ловза йиш хир яцара хьан Евро Warface. Евро Warface сих-сиха ловза йиш хир яцара, бакъдерг аьлча. Ас хьалха цкъа цхьана стримехь ала а элира иза, кхидогира, дог тӀелетташ дац сан гӀунах. Дог ца летта сан гӀунах. ГӀазкхичунах санна. Цхьа гӀийла дохкуш ду-кх вай. Асфальт вон гӀерташ. ХӀара асфальт дукха нах чӀогӀа еттар бахьана долуш. ХӀокхунна ницкъ ша болччохь а буьтуш, чехка тухучуьра дӀаяьккхинера. Сих-сихий олуш ду ас и шуьга. Сайн чӀогӀа и новкъа деана дела. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Ял лелаш цхьаъ ву меттиг юха. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. И шайна броня луш волуш дӀаваьккхи вай. И хӀун яра, мина яра цига иккхинарг? Вайлан хилла-кх цо. Церан цхьа база хьаяьккхина. Тхайнаш схьа а ца яккхалуш бу пхьегӀаш. Со-м кхин хьаяккха гӀерташ вац, бакъдерг аьлча. Ас валлай. Иза винторез юкъе. Со хӀинца дӀа нисвелла волу винторез яри. ТӀера ду, де яккхалур варий те, вацара дера. Йоронца хьалха дӀаваьккхина. Ира вара. КӀентий, хьаяккхал, хьаяккхал, база воккхахь, вай совцур ду шуна. ХӀай, дӀа ца яьккхи суна. А яро Варфейс, я ца ловзийта дина хир ду эц боьха хӀумаш цунна, о. Доггам этӀадо эц адамаш герзашна хӀаллакдеш. Модератор в сети бо Рахим, Рахим Месировс. Дауд, муха? Муха вер гой шуна Рахим Месиров, модератор в сети аьлла. О, иштта веза кӀант, дарж карахь долу кӀант билггал вуй. Дика ву сан, аму. Так, кӀентий, хӀара хьан ца яккхалуш Ӏаш дац шу хӀинца? Делла, Дауд, тӀетаӀа хьан бакъдерг аьлча, хьайоккхур ю хьуна вай. Тхо дара ларъе дезаш даш. ХӀун дара цигахь, дерг дан ма ван. А, ларъе езаш ду-кх тхо. Дуьхьал ялх бен ца висина тхуна. Так. Хьан ца яккхийта Ӏовса деза боху. Дика ду. Хьавол. А, мичара етталуш, а? Моя граната. ХӀинца реза ву со тхайса волчарна. Цхьа жимма хӀокху тӀехь иштта цӀий дохха а дина, тӀаккха Дала мукъ лахь вай. Ковой ловза гӀур ду. КӀентий ловзуш болуш схьадаьхкира вай шуна магар. Лакха бу. Вуй хилла цунна со цигахь. Руссия, аьлчи Раиса Салгуриева. Ассаламу алейкум бохуш. Ва алейкум ассалам. Раиса ю вайга Ӏаш. Я. Цу аккаунт тӀера язъеш вай цхьа ваша вуй. Ассаламу алейкум, бо Дади юрт воӀ Хьайбахс. Ва алейкум ассалам. КӀентий, со тӀаьхьарий ву бохуш, бехк ма билла суна. Шуьга ма-аллара, герзана чӀогӀа реза вац со. Герз дика ца хилча, пайда бац хьуна, мел чӀогӀа ловза хиъчий. Герз милаш тухуш ду-кх вай чӀогӀа. Граната ма кхоссара, йохуш ю. Бохуш лаьтта. Йохуш ю, бохуш лаьтташ. Так. Брат, со кӀант ву боху. Монтер с макрос в тело замаешь, боже бохуш. Монтер, хьо вон тамашийна таг. Цхьа ши-кхо де хьалха соьга АК-103 макрос лур яцара ахь баьхна. Цул хьалха иштта макрос тело зажимаешь, о боже, бохуш ву. Хьайна ца лалахь ас зажимать деш, дӀавала ма хьажа, вай видеога хьажа ма хьажа. Хьо дика вара. Хьоьга хьажа бохуш дацара. Канал тӀера дӀавала, тӀевазвеллачуьра баркалла хьуна. Хаза дешнаш олахь. Кхечарна алахь, макрос ца ловзош мила ву тахана? Макрос ловзор ю, сайна луъург ловзор ю, сан канал ю хӀара, дуй? Нохчи ма ву иза, Мувахьид. Монтреаль нохчи ву, гӀазкхи валахьара, ас цуьнга хӀумма а ца бахара. И бохуш Ӏаш ву-кх иза хӀума вевзачарна. Вай канал тӀе дӀавазвелла ву иза, дац. И хӀинца цо аьлларг дац, массанхьа комментарий язъеш и алий дӀа а воьду. Раиса Салгириева, кхетта хьо со. Со ТС чохь волуш ву-кх нагахь санна соьга хетта ахь. Версус аьлла, цхьаъ вина вайн юкъа. Иштта дӀаелира Дворец олуш долчу карти тӀехь вайн хьовсалерина йолу бой. ХӀинца кланенаш бевлла, кавой ловза меттиг хуьлу хьовсур ду вайн. Ассаламу алайкум. КӀентий, кавой ловзий вай? Меттиг буй шуьца? Прямой трансляци ю вай, дукха еха ца хилахь тховса. Делера салам маршалла. Обход. Слева. Мне нравится на тебя смотреть, как ты играешь. Я не чеченец. У нас в клане был чеченец, он некоторые слова сказал, что значит «чуть понимаю». Хьанга луьйш ву? Сиди, посмотрим, знают ли они или нет. Садись просто. Не ходи, не ходи. Ты шум даёшь, шум издаёшь. Дина присоединиться. Хьанга луьйш ву, Саваш? Сейчас, сейчас. Ставить, короче. Стрим дӀайолуш я, чу верушин. На новую побежал. Только не двигайся. А то ты шум издаёшь. Это за компьютер перезагрузите сейчас. Ответьте, да, шун. Салам алейкум. Алейкум салам. Сейчас уже. Ва алейкум ассалам. Можно и зарашить. Зема Зелимханов, ва алейкум ассалам. 23 патрона. Медом лучше свой взял. ХӀара вай кавой эха сахьт аьлчи вай стрим Евроварфейсан лерина йолу эха сахьтехь бен уггар дукха Ӏийр йолуш яц шуна, доттагӀий, хьалхе дӀа а гӀуллакх шуьга, цхьа кавой, ши кавой яккхий ахь, дукха ма долуш ду, хӀунда аьлча тӀаьхьа а йолийна, тӀаккха цхьанхьа кхета дезаш ду вай. Цундела бехк ца биллар ду хьалхе. Вай кавой ловзийла хилахь ловзур ду вай, кланций ловзийла ца хилахь ловзур дац вай. Мы туда идём, они туда идут. Вайнах, вайнах, Дауд, ва алейкум ассалам. Ресаются, ресаются. Аллаху акбар. Делайте, что вот делаете. Бац меца вайн хӀаван. ХӀаварца меттиг. КӀентий, меттиг буй шуьца кавой тӀехь? Ага. Бац. Куз 5 на 5, а я чем куз там был. А, дика ду. ТӀаккха вай царна бехк ца билла, вай сезон дӀаяьлла боху, рейтинговый. Рейтинговый сезон дӀаяьлла боху. Вай хӀинца хӀун дийр ду аьлча, вай герзаш хьовзалой хьовсур ду-кх. Евроварфейс тӀехь герзаш. Варбаксе хьовзалуш ду элира кхо, хьалха дагадогӀий шуна? ХӀара снайпер, аьлчий, хӀара снайпер хьовсийша. Южи хьовсий вай, а? Сов вайнахи кланера боху. Модератор ло суна, Дауд, со шу кланера ву хьуна. Собар дел тӀаккха, хӀинца дӀалур ю. Нах хӀоттийна хьуна вай. ДоттагӀий, суна гӀазкхи Warface тӀехь мел хьийзийчий дон юзуш яцара, хӀинца шу теш а долуш, вайна южи хьовсур ду вай, бакъдерг аьлча, оха дукха доьху хӀокху тӀехь. Вай долуш дерг дӀахьовзор ду-кх вай. ДӀахьара цхьаъ. Шиъ. Цхьана ден скин а ели. ХӀокху тӀехь дуккха хӀума ло, бакъдерг аьлча. Ца хьовзош а. Кийча дуй шу хӀинца? ДӀайоьлла вай. Южахь южур, ца южахь южур яц бохуш. Делахь ца юьжу. И дара хьуна халла гулдина ахча. Делахь хӀокху дӀахӀиттина йолу хӀуманах цхьаъ юхур ю-кх. Снайпершна скинаш елла кху гӀаргӀойн. 23 сахьтан, кхаа ден бохуш. Да, хӀара тӀе юху вай. Хаза духар ду дуй? Ду. Гераш муха дара? Снайперш ца оьшуш дӀа а яха. Тапча. Муш. 12 ден елла вайн хӀара. Ма оьшуш яцара. Йийлан ца йолуш. Давчи клани описани гайта бо. Клани описани бехк ма билла, доттагӀий, клани описани гайта йиш яц, шух ца тешар дац шуна, сан гӀазкхий буй хӀокху стриме хьовсур болу, царах ца тешар ду шуна, хӀунда аьлча дуккха миллионами очкош йолуш клан ю хӀара, полом меттехь, топехь. ТӀаккха взломать я кхерам бу, цундела ларлуш гойтур яц вай, къуно вайх бехк, вай бехк ян церан аккаунташна хӀума ца хилийтархьама. Ассаламу алайкум, Дауд. Оцу Евро Warface тӀе ахча дилли випк ел ахьа на месяц, хьайна царна баттахь ПВ проходить еш, ахча юкъаде выбить. Ахча кхоъ де выбить е боху. Дауд, хьан чу вала штурме боху. Золотой М16 выбить йира сан накъосто. Алекс, ва алайкум ассалам. Салам, хьан ийци вай шуьгара. Алекс М16 ваьжчу гӀозий лелайойла, евро ахча муха дуьллу гайта, Дауд боху. Евро тӀе ахча цхьа картнаш оьцуш, цу тӀехула дуьллу моьтту суна. Загрузил видео, Дауд боху, про твой стрим. Баркалла хьуна, Элмус, хьо доккха гӀуллакх деш ву хьуна, баккъала. Сан хьуна дан накъосталла ду моьттуш вац со ахь суна динчул. Хьан канал тӀехь дуккха бу вайчул а. Цундела юха баркалла ду хьуна. Юха паблик тӀе доьжуш ду вай, доттагӀий. Рандом мап тӀе а таьӀна. Рандом мап и мила ю? Случайный выбор карты. ГӀазкхий Warface тӀехь юкъаяьккхина цара хӀинца. Юкъе. Ца дуьллу церан сайт чухула дилла йиш ю дукха атта YouTube чохь, хьовса йиш боху. Сайт чухула дилла йиш хир ю, ас кегийна яц, бакъдерг аьлча. Хьуна дуккха ловш волчунна дика хуур ду иза. Званеш цхьатерра гуш ю тхан. Юха карта хьадоккхуш йолу меттиг елла вайна гӀара. Цхьа эрна чу а ца вуьтуш мелла ларлуш. Снайпер кхийти вайна. Доккха-м ду и, дӀаволуш лаьтташ со вер. Ас цхьа а вен мегаш ма дац. Хьо гажа майра ваьлла герз де. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. ДӀадоладаларе хьаьжча. Да, ловзуш берш чӀогӀа тӀахъаьлла хир болуш бу. Аха, Токсик, вай хьуна иццехь снайпер хьа а эцна. Вайгара снайпер пайда боцуш елахь, эца хьетӀа снайпер еттар ю вай хьуна. Дера ю. Ша дӀалечкъина Ӏаш, ша суна тӀехь фрагаш йогӀур ю моьттуш кхуьй. Бакъ ма дац и. Ца дуьллу, хӀара пайда боцу снайпер ю вайгахь. Вай хӀокхунца хӀинца результат шийра ю кху Дала мукъалахь. Гайтий шуна ас. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Ялла йира ю кху Дала мукъалахь. Ворон вай дайна. Вори. Zieht euch zur zweiten Stellung zurück. Ihr müsst sie schützen. О. Хьалхара фрагаш. Кийча ю. Дауд, вебка ма яц тӀаьхьарчу хенахь. Вебка оьшуш яц. Цхьацца болчарна догӀу дукха веза со, веб-камера дӀахӀоттийча. ХӀинца мечаш хьа а оьшу, хьан чу уьдур бу уьш. ТӀаккха. Дера бу. Дика яц, дика-м тухуна боху иза гӀанта. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Ну, урон йоьду моьттуш вац жимма. Пайдена яцара. ВорхӀазза дайина вай цуьнца. Цул а гӀоле штурмовик хир ду вайн. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Вай базанаш хьаяха гӀертар дац, хӀинцале гуш ду. Эрна дуй. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Тохиго Расул, цунах-м дукха дерг да дацаре. Вай юххала ахча а гулдина, чайтаг ца эцахь, снайперш. Бакъала са дӀа а ца вуьту хӀу чохь. Шина ромбикций тӀе ахча а дилий. Дезниг герз хьа а эций цара. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. КӀентий, гучу ца дуьйш, ларайш. Шаьш ларъеш елахь, гучу ма дийлийша царна. Гранаташ кхуьйсуш дӀавохуш бу цара-м со. Дера ву-кх. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Хьуна сихалла дӀа ца яьккхинехьара-м къадар хьуна церан, валлахӀи, дара-кх. Са саннарш дукха ма бара хӀокху чохь, эца макрос тӀе кхоссий. ХӀокху асфальт юкъехь де деш берш. Ас са дӀа ма ца битира уьш. Бакъ ма ду. Са дӀа ца битира ас уьш, дуй. Цундела билхана, билхана, дилхана, хьуна чехкалла дӀаяьккхина-кх цара. Дешийша. Иштта титан дӀаяккхийтина хьуна евро тӀера. Дукха билхана дуй. ЧӀогӀа игрокаш, цхьа хьалха дуьйна шайн тӀом баьхьаммарш. Вай нохчий эр ду вай. Уьш боцурш шо кхойкхахь, Евроварфейс яцахь. ГӀазкхашна ла ца луш, уггар бу бохуш болу игрокаш вай нохчий санна бан ма бац. Ла бац. Тур ю вай снайпер. Оккхаса гуш ма ву суна. Лаца ца лези. Лаца ца лези, ма ал. Хьаяллар снайпер. Са юхьар. А гуч вал, ваша, гуч вал, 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 вал. ХӀума вехье, хӀума йилна цо, йилна. ХӀума хаза кхета. Патронаш дац-кх бакъдерг аьлча. Erobert unsere strategische Stellung. Лур долуш дац, патронаш дац. Делахь, евро тӀе вогӀур вара со, дог ца доху качать я, временно накъост ловш воцучу хенахь, цуьнан акчохь ловза. Эльмус ТВ канал хьадуй бохуш. Вац. Во. Снайпер юха кхечу вайн. Эцу снайперина моттар ша цигахь дуккха хир ву. Иштта цхьа мискаш дуккха дац, иштта цхьаьна хилла йолу снайперш хьа а оьцуш, уьш етташ. Так. Ма хаьара вай евро тӀехь. Ахчанаш дац, диканаш гераш эца. ТӀаккха вайн цхьа таро ца йича, ца довлу-кх. Ца довлий? Дера ца довлу. Ага. Ялхуз, со ялхуз вевина Ӏаш ву снайпер. Дера ву, со ялхуз вевина, ас хӀинца урс ма догӀуьйту цунна. Граната тӀе сайчунна тӀе нисвелла, представить де. Сайн граната тӀе муха нислур ву, Дела. Вуй йоккха, вац. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Хьажа, юха хьавеана кхин цига. А, я цӀе суьйца цхьа снайпер, а, иття. Буьргаш дохуш цхьа боьха. ТӀем кхетар яц кхин. Вала волуш. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Бакъала шайн званешка хьажа игрокаш буй те моьттуш ву со, соьца ловш берш. Шуьгахь долу гераш соьгахь далахьара ас. КӀезиг къамел дойтур ма дара цаьрга. Делла дара. Биса ма бисина хӀинца йоккха. Берриш дӀабахана бац хьуна. Хьалий, лай, цундела ма ца еза суна и тапча. Мела борша йоцуш тапча, эй, мела борша йоцуш тапча. Йоккха урон хӀоттийна тӀе. ТӀаьхьа куц долуш ву, даг чохь вахкавелла ву боху ву-кх. Цунна дайна. Иза масал ду-кх, тӀаьхьа цхьа йоккха тапча ю. Цхьа а хӀума а ца до. Ас цунна етташ, га ма гира. Вайн хӀинца хӀокхахь гаттор ма бу. Да майда, о, прикрыть то, да, хӀоьттина волу. Элла майда. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Шиъ хьадаьккхина цара вай верг карта. И тапча юьйлан валле, хьо кхузза, хьо кхузза кхуьур ву боху. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Во, шаман, хьайниг йон дика позици. Къамел дац. Цига дӀалечкъа йо. Суна кара снайпер кхаччалц байна, хьан хан яц. Дер яц. Вообще-то, хӀинца дӀа тӀе а вахана, урс дахийта деза цунна. Хьалавалур вара итт йоккхуш. Дер вацара-кх. Меддам дуьхьал кхетар ву аьлла вацара хьуна со. Ва алайкум ассалам. Дала. Муха? Дика ву со. Хьо муха ву? Дала боху. Хьо стримерш ву? Вара со. Хьо мила вара? Драгон ву. Со хӀинца цхьа 10 минот яьлча араволуш ву. А, мегар ду. КВ меттиг хир бу аьлла, иштта чуваьлла со. Ловш хилла иштта. Хуур ду, Абдулла Марсий хуур ду. Цхьана вон веза со, цундела араволу со. А, мегар ду. Юххул хьалхе йолор ю. А, да, ма. Ехчу волса да. Мегар ду. Ва алайкум салам. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Еш дайта цара тхо. Нубаш хилла ца Ӏаш, яккхий нубаш шу тхоьца ерш. Ду бохуш долу герзаш кара а эцна. Der Feind erobert unsere strategische Stellung. Соьга цхьамма элира оха тӀехь вип эций, качать хӀунда ца до аьлла. Суна вип эцар качать дан лууш далахьара яра аккаунт сан долу дуккха хан ю. Ас дукха лакхадаьккхинарг дара. Дог ца лаьцна сан, юха тӀаккха боху ас йора Warface-ех, бакъдерг аьлча. Runde beginnt. Цундела иштта дӀалаьтташ ду-кх. Erobert das feindliche Gebiet. Дуьххьара дӀаволлучу дуьйна дӀа игра дӀагӀур доцучу хенахь хаало-кх хьуна. Элла ло-кх. Wir erobern eine Stellung. Чу волчарна хууш дара-кх хьуна суна, сайн са доладала там бу-кх бохуш. Чу дуьйр дац вай. Къайлавелла. Wir erobern eine Stellung. Да, вот тахана вукху Warface чохь хила везаш вацара бо. А. Вукху Warface чохь хила везаш вацара тахана. Тахана хӀокху чохь хила везаш вара. Wir erobern eine Stellung. Далахь, кхечаьрга дӀабуьйлучаьрга хьаьжча, вайначул гершна дона вайгахь. Wir erobern eine Stellung. Я хӀун до, чехка воцуш. Вала мача уггар хьалха. ШолгӀа далахьа. Wir haben den feindlichen Kommandoposten eingenommen. Ас вали вайгахь. Feindliche Stellung in Sicht. КхозлагӀа далахь, хӀумма яц вайгахь. Так. ЛадогӀар вай кхидӀа. Koordinaten verifiziert. Erobert die zweite strategische Stellung. Дера яьккхина, скорость дӀаяьккхина Ӏаш бу кху чу ваьллачу хенахь. Сов асвал, асвал бохуш, хьуна воккхавина ца волуш Ӏаш. Wir erobern eine Stellung. Суна суббота хилар дагардаьллера, бехк ма билла боху. Бехке хӀума дац, Расул. Wir erobern eine Stellung. О, дика результат яра. Вуьйш ву аса метта. Догийта. ХӀинца суна хакер ву олуш. Wir erobern eine Stellung. Снайпер вацара хӀокху. Лер варк. Wir erobern eine Stellung. Дауд тащи бая. Дауд тасарчи очим это. Мах бацара хьуна церан хӀонски. Тажи мар юха. Юха яьккхина ца ла. Кхеравелла хир ву, кхин аккаунт ца деш, хӀун до ца Ӏаш хир ма вац. ДӀавала, Расул, кхин аккаунт дина, соьга язъеш. Ахи бохуш, хир волуш ма ву иза. Кхетий хьо? Кхерам чӀогӀа велла хир волуш ву. Кхера ца веллехьара, бакъдерг аьлча, зӀене вер вара аьлла хета суна. И хӀун дара вайн хилларг? Wir erobern eine Stellung. Во, и хаза дӀаваьккхира. Къамел доцуш. Митца ца ву-кх. Э! И муха яра цуьнан? Wir erobern eine Stellung. Ас вала иштта буьрса герз дара. Ши уранций ца дити-кх цара. Дера ца дити. Ца дити-кх. Гучувала ваша. Бехк ма билла шуна, ваттай. Вайга, аш вай хьалха ма аллара. Хьоме доттагӀий, хьоме YouTube хьовсархой, цу тӀехь вай чам болуш ца нисъеллехь, вай ма боху, Евроварфейс яккха леррина йолу стрим дӀаерзайо. Вайн чу ма девллан, вай ловза йиш хир ю моттара вайн. Ка вайх ловзийла ца хили вай, тӀаккха стрим после дӀаерзийначул тӀаьхьа дӀаяйа там бу аьлла хета суна иза, хӀунда аьлча. Цхьа йоца тамашийна нисъеллера. Бехк ца биллар доьху Евроварфейс чохь болу кӀенташка. Кхана ГӀазкхи Варфейс чохь стрим ян хьовсур ду-кх вай. Дика дуй? Хьовсарна баркалла. Хезар ду вай, да ма, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Буьйса де йолу массеран.